Kirjutasin 10 laulu päevas, aga nüüd mitte ühtki. Eelmine kuu ma teenisin 3 tonni ja see kõik sulas nagu jää. Minu käes raha ei püsi, sest ma ei võta seda nagu ressurssi. Ma räägin teile, mis kogenud päriselt, seepärast kuulete, kuidas hääl väriseb. Kardan, ma lasen käes selle võimaluse, kuna mugavus tapab. Ma olen kinni mõtetega stuudios, koolis on hinded sitad. Ma proovin olla rohkemat kui geenius, üle linna olen kuulus kui Vinski. Suure noorelt ja veel eriti lollil viisil, see pärast mul veist seljas iga mürgi jaoks on mul vastu rohi. Prooviti mind juba tappa korras, ega teist katsed neile anda ei luba. Laisk loon kui on jonu ees, aga tuled taga olen Lauri Leis. Nakkusaigus on see laiskus puhang, anna mulle veel üks. Tõusen vara, lähen põhku hilja, telefoniliinil ikka. Türa, sa jäid hiljaks, miks sa parem ei tulnud? Palun ma vabandust põta käest, aga kahjuks ma parem ei saa, sest ma teen omi asju, siis kui ootad kaisu. Just kui nagu vaikus, võtnud terve saali ja midagi veel.